Ase, senti ambile uko go face. Yeti tengani na ukukira uko, bila na uko. We cross there, we come here also and cross. Sipo papa ngodi. Huh? Hey, we start from this side. From this side also we cross. Rim. Bwana hali good. We are getting started. Good morning, madam. Good morning, sir. I'm good. And yourself? I am the mayor of the city of Blantyre. We are on the mission that we want to close all the institutions that are our dues. So one of the institutions is our. So if there is anything, you can go to the office and find out. But as we are here, we are close. So what we just need from you is to tell all the employees. Yeah. Or they go out. They go out. You want to cross. 7 minutes. At least maybe 20, so that they organize their personal items and they want it. No, we are in a hurry. We have a lot. All right. Yeah. Come in. Agajedwa, this is a guy who moment to man. Sinalimba huko. Machela jana. Let's go that side. All right, Yolanda. Marova na siko invest. Amen. Aku mumane madam. How are you? I'm good. Good. Panobo sikugambirana. Chomwe tukufuna ni ndalama za chuluka. No discussion with our money. No so mukumatolera ndalama zanu, keso kutolera ndalama zanu. Ndalama zatu za chuluka madam. Yaba muzibuza kuti tisi ya osafeka mukatuza kuti tingaponika 200 eka or 100. They are very well because we've been sitting down for a long time. Now, miseo ya kumbika anthu akuti tukwana ndiye ndikufuna ndikonze miseo. Ino nomwe so mukumatukwana brother asite kaso ubwino letu kumatengesana tukatoka. Mano ibereka kumabempa ngoti segurira amene tokambisana mabwana. Yeah, mukakambisana tibwa tisegule. Tufuna a payment tiniona. Because vanopo tikufuna anthu adutse mabwino. Ndiye namba chisoni brother asite kaso kuti osowa ndi 50 million. Ndiye anthu anyingongole yapi.
mutithandizire ukuso kuti wina aliyese atuluke tutiseke apo museka pa gate apo basi tizipita kuti taseka malo kuti mutipatseko mpata mbali naye kukhale kotsegula tibwerapo tipompana kuti tiafukuze kuti zayenda bwanji ndimene mwatiyakhula ndendama imene mukufuna kuti at least muonekeko kuti mwatipasako ndalama twake madam 453 ena bomaso ili ndi 1.3 billion masunda muli pati ndi papang'ono mukumapereka pang'ono lero tisegula ichichi kuyambira mwina bola 200 inunso pali anthu ena chomwe tikufuna panopo boma kuti liyende tikufuna ndalama inunso kuli anthu ena angokhala manyumba amusakulipira ife tikusekeraninso mukakwinya osalipira kuti inunso zanu zikuyenderera ife takusekera inunso mukasekerera manyumba anthu angokhala ulere sakulipira iya 200 million ni 400 yetu tufuna ma operations aende hai ngani ndionera kuti ife tungofuna cheke madam kenaka ndivona kuti banga bwanji abantu basekelwe roko mwike roko wapi abaso yani wene sangani mwadani mutaka sekelatu watu